Nyob zoo ib tsoom niam txiv, ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Hnub no kuv yuav coj caw cov niam cov txiv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej los nrog kuv peb soj qab mloog tus tij laug Lis Thoj zaj me neej neeg. Es txuas ntxiv ntawm no kuv yuav muab los mus piav rau peb sawv daws mloog ua kev laug caij laug nyoog. Tsis tas li xwb, kuv thov txim ntau rau koj tus tij laug Lis thiab. Vam thiab cia siab hais tias koj yuav tsis xav li cas es kuv muab koj zaj me neej neeg coj los tham rau peb mloog raws li koj cov lus koj tau hais tuaj rau kuv. Es kuv tham qhov twg ho txawj tsis raws li koj lub siab nyiam lawm los vam thiab cia siab hais tias koj tsis xav li cas no na. Es yog li ntawd tsis pub kom nkim lub sij hawm lawm, kuv caw ib tsoom niam txiv tsoom phooj ywg sawv daws nej qee nej lub me sij hawm los zaum mloog tus tij laug Lis Thoj zaj me neej neeg no seb nws ho zoo li cas. Es ntawm koj tus tij laug Lis, koj hais tias koj zaj me neej neeg no twb tshwm sim ntev ntev lawm, tab sis zaum no koj los twb laus zuj zus lawm thiab lub caij lub nyoog yuav tsis tos. Ho koj poj niam los tias txoj hmoo tsis muaj, lub ntuj qee lawm. Es zaum no mam li muab los tham coj los zwm tseg nyob rau hauv YouTube tom qab tej me tub me nyuam los yog tsoom phooj ywg sawv daws tau muab mloog coj los mus laug caij laug nyoog rau lub sij hawm khwv khwv xwb. Es yog li kuv muab los tham rau peb mloog na. Nyob rau xyoo 1995 lawm, thaum ntawd kuv nyuam qhuav muaj li 19 xyoos xwb. Kuv yog ib tug tub hluas zoo nraug ntxiag loj siab, tab sis kuv yog ib tug neeg nquag nquag mus yos hav fab hav zoov li, nquag tua nas tua noog kawg nkaus li. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb hais rau kuv hais tias, me tub, koj twb loj hlob tiav hluas lawm, muaj 19 xyoos lawm es txhob mus yos yos es kav tsij mus tham hluas nkauj seb puas muaj tus zoo los ua nyab, es yuav yuav los pab koj niam wb ua qav ua num ua liaj ua teb, wb ob leeg xwb wb ua tsis tau lawm. Ces kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, niam thiab txiv, tsis yog kuv tsis xav yuav, ho twb tsis tau muaj ib tug kuv nyiam. Es kuv mus ncig txog lub zos twg, mus noj tsawg lub paj tsiab peb caug los tsis muaj ib tug kuv xis li. Es kuj muaj cov lawv nyiam nyiam kuv, lawv xav xav tham kuv thiab, tab sis kuv tsuas tham laug caij laug nyoog thiab dua kab dua kev xwb, tsis muaj ib tug kuv nyiam. Ces kuv hais li no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis pom qab yuav quab yuam yuav hais kuv li cas thiab, vim rau qhov tias txoj kev hlub nyob rau ntawm yus xaiv, es yuav yog sib nyiam sib raug zoo thiaj li sib sau los ua neej thiaj li ntev thiaj li kav mus. Ces txawm muaj ib lub sij hawm thaum ntawd ces yog lub 8 hli thiab lub 9 hlis. Ces lub caij uas nplej pob kws tab tom yuav siav, ces thaum ntawd ces cov txiv xyoob txawm pib txi txiv lawm, ces xws li nas txuam fav yuav los no. Ces kuv yog ib tug neeg mus yos yos hav fab hav zoov, ces kuv txawm mus yos txog ib lub me hav, ces nyob rau ntawm peb lub zos Hmoob no mus ntxeev los rau sab nraud ces yog lub zos Nplog, kem tub me laj roob xwb. Ces nyob rau lub zos Nplog ntawd ces lawv dej, lawv ciam dej ciam av, lawv liaj ia teb chaws ces tseem yog hav zoov. Lawv txuag tau lawv tsis luaj, lawv ua liaj xwb lawv tsis luaj. Ho nyob rau ntawm peb lub zos Hmoob ces peb cov Hmoob ces niag tho tho ntuj, niag tho tho hav zoov li ces niag tsis muaj hav zoov lawm, niag hav quav poj lawm xwb, qhov twg los muab ua liaj ua teb tag, ces tsis muaj ib tsob xyoob tsob ntoo qhov twg coj los rau nas noog nkaus lawm. Ces peb mus tua nas tua noog peb pheej ntxeev hlo mus rau sab Nplog av xwb. Ces yog li ntawd kuv kuj mus xawb tau muaj ib qho, ib koog hav zoov muaj ob peb tsob xyoob uas yog cov xyoob tuam tswm. Ces nyob rau ntawm lub hav ntawd ces nws tsis muaj xyoob ntau thiab, ces ob peb tsob ntawd xwb ces nws pib txi txiv lawm, ces cov txiv twb pib qoos pib siav nyov lawm. Ces kuv mus xauj pom ces nas txom txom ntsuab vog ces kuv cia siab kawg nkaus. Ces kuv thiaj npaj hais tias ces kuv yuav mus tua nas rau ntawd. Ces hnub ntawd kuv txawm pib npaj mus, ces kuv npaj ib lub teeb xais thiab npaj tias ib lub me hnab thoos xwb. Ces kuv xav tsis txog hais tias tsam ho txawj los nag es kuv yuav ho npaj zaub npaj mov los yog npaj me ntaub npog tej coj mus los nag tau nkaum. Ces kuv txawm cia li npaj hneev, npaj xub, npaj teeb xais thiab hnab coj mus ntim nas xwb. Ces nyob rau ntawm lub hav tuam tswm uas cov hav xyoob ntawd no ces yog ib lub vos hav. Ces nyob rau nram hav ntawd xwb kuj tsis deb pes tsawg, ces kem li ib koog hav zoov uas muaj li ib daim teb loj xwb. Ces txawm tawm txog nram ib lub xa nas uas yog Nplog lub tsev xa nas zov qaib zov npua nyob hauv liaj teb lawm. Ces nyob nrad ces Nplog ua lub me tsev teb nqog npo thiab muaj ib thaj liaj thiab ib lub me tias pas ntses yug ntses thiab yug os nyob rau hauv yug qaib tej thiab. Ces nyob rau ntawm yim nplog ntawd ces txawm yog tib yig uas tuaj nyob twj cuab thiab xwb. Ces ntawm lawv lub tsev xa nas ntawd mus rau nram lawv lub zos nplog ces kuj mus ho deb tsawv, tej mus li ib xuab moos kev nkaus thiab yog mus taw xwb. Ces kuv mus tsom nas ntawd ces kuv xav zoj hais tias tej zaum hmo no mas yeej yuav tau tua nas xwb. Ces kuv mus nyob nyob ces ua cas twb yuav tsaus ntuj siab tiag, ces lub ntuj txawm pib ntxhoo lawm. Thaum kuv mus lub ntuj tshav tshav tsis los nag tsis muaj huab li. Tab sis kuv mus nyob ces yuav tsaus ntuj ntawd xwb ces lub ntuj txawm pib ntxhoo ntxhoo lawm ho xob txawm nroo nroo ntuj ntwg puag tiam qab ntug los. Ces kuv txawm xav zoj hais tias ab, tsam ntsis ho txawj los nag es kuv tsis zoo tsom nas. Ua cas kuv nyob txog ntua 8 moos xwb ces nag xob nag cua los ze zus ces cua pib hlob lawm. Ces xob mas yam laim tej me rhe dawb paug ho nroo tej me rhe nrov ntwg cuag li pob tsuas tu puag tim tej los lawm xwb lauj. Ces thaum ntawd ces pib txhais nag nruj nriav lawm ntag lauj. Ua cas kuv saib zoj tsis tsum ces kuv xav zoj tias ua zoo li no ces kav tsij khiav mus nkaum tso tsam ntsis ces ho los nag thiab ces ho ntub tag lawm ces tsis zoo nyob tsis zoo tua nas lawm. Ces kuv thiaj li xam zoj ntawd ib ncig ntawd tsis muaj nplooj tsawb qhov twg coj los ua tsev coj los npog yus thiab ces kuv thiaj li tsoo ntawd mus rau nram nplog lub tsev teb. Kuv tias ua tej zaum nplog tsis tuaj ces kuv yuav mus nyob nrad mus nkaum nag nrad tso tus nag no ces kuv mam rov qab los tsom nas. Ces thaum uas kuv nyob es tsaus ntuj sia qhov mus txog rau thaum 8 moos uas nag txhais nruj nriav ntawd ces kuv twb tua laib muaj li 10 tus nas lawm, tib co nas dawb plab loj zoo raug npis xwb. Ces kuv kub siab kawg nkaus, tab sis vim los nag loj lawm ces kuv tsis zoo tsom nas lawm thiab ces kuv thiaj khiav mus rau nrad. Ces kuv mus txog nrad ces nag nrov ntwg los ntag na. Nag nrov ntwg los ces kuv mus txog nram lub tsev ntawd, ua cas lub tsev ci ci nraj rhuav. Ces kuv thiaj li mus xauj no ua cas muaj ib tug poj niam nplog nyob rau hauv xwb. Ces kuv thiaj mus khob khob qhov rooj hu hais tias koj puas nyob tsev? Nyob no ces los nag lawm kuv thov chaw nkaum nag na. Ces nws txawm tawm los qhib qhov rooj ces nws txawm hais tias leej twg? Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ej Fawb Lam, paj lwj maj no. Ces kuv txawm teb rau nws tias, Ua kab nrua, paj nyeej tus nus mas fab mas kab tsaj looj ni. Hais li no ces nws hais tias yog leej twg es mus dab tsi los? Ces kuv tias yog kuv xwb, kuv tuaj mus tua nas tab sis los nag kuv thiaj khiav los nram no. Kuv hais li no. Ces kuv txawm rov qab hais ntxiv rau nws hais tias ces kuv yuav los nkaum nag ib pliag kom tu nag tso kuv mam mus. Ces nws txawm tias ua li los mas koj txawm los nkaum nag ntawm no es tu nag koj mam li mus, ho tsis tu nag los nyob tag kis mam mus los kuj tau. Nws txawm hais li no rau kuv. Ces wb txawm sib tham sib tham pem, ces nws txawm nug kuv hais tias kuv nyob qhov twg. Ces kuv tias kuv nyob rau lub zos sab nraud, kuv tuaj tua nas pem tab sis los nag lawm kuv thiaj khiav los nkaum no xwb. Ces kuv txawm ho nug nws hais tias es koj tib leeg xwb los yog leej twg thiab ua cas koj ho tuaj nyob puag pem no? Ces nws txawm teb rau kuv hais tias nws tus txiv thiab tab sis yog nram zos muaj ib ntees tuag lawm ces nws tus txiv nrog lawv nyob zov dab zov qhua zov tuag nrad ces tuaj tsis tau. Es nws ib leeg nws tuaj zov qab zov npua thiab zov liaj zov teb, yog nyob rau pem no xwb. Ces kuv txawm nug zoj hais tias, Ub, es li ntawd koj muaj tsawg xyoo lawm? Ces nws txawm qhia rau kuv hais tias nws muaj li 27 xyoo. Ces kuv thiaj ho nug zoj hais tias puas ho tau muaj me nyuam, neb tsawg tus me nyuam lawm? Ces nws ho qhia kuv hais tias me nyuam ces wb tsis tau muaj, wb nyuam qhuav sib yuav tau ob lub xyoo xwb, cov laus tias tsis tau pub muaj ces txom nyem li. Ces wb sib tham sib tham li ntawd tej thaum ntsis ua saib zoo nkaus nws cav nyiam kuv lawm na. Ces kuv yog ib tug nraug Hmoob zoo nraug ntxiag, tham dab tsi los luag ntxhwb ntxhi xwb, kaus hniav los dawb paug xwb, ho nws los kuj zoo nkaus li ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj, kaus hniav dawb paug, tes taw mos nyoos, nce puab nce ncaj npab ntug ntoob xwb. Ces wb tham tham ces tej thaum cav sib tso dag ua si xwb ces nws kuj tsis ua li cas. Ces nws tus poj niam nplog no ces nws hnav tib lub me pov thoov xwb, nplog li lawv tsis hnav ris na, lawv hnav pov thoov thiab hnav tsho xwb. Ces nws txawm los ntsaub taws rau wb nte taws na, ces no no los nag no no thiab ces wb txawm los nte taws. Ces nte nte taws ces ua cas nws nug rau kuv hais tias, Koj puas tau muaj poj niam? Ces kuv hais tias, Tsis tau muaj. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ua cas tej tug neeg zoo nraug ntxiag li nej ho tsis yuav poj niam los tuav lub cuab lub yig? Ces kuv txawm hais tias, Kuj xav yuav thiab tab sis twb tsis muaj tus nyiam yus es. Es nej cov nplog nej puas kam yuav Hmoob mas? Yog nej kam yuav Hmoob no mas kuv tuaj yuav ib tug poj niam nplog los ua nyab Hmoob. Ces kuv txawm tso dag no rau nws thiab nws tias, Tau xwb los mas, ntshe koj tsis nyiam xwb, tab peb nplog mas twb tsis muaj cov zoo nkauj es. hais li no ntag. Ces wb tham li ntawd tso tso dag li ntawd xwb ces ces twb muaj li 11 moos nkaus lawm tab nag yeej tsis tu li, nag yeej los xauv npo nrov ntwg li ntawd ib hmos xwb. Ces thaum no kuv saib nws los nkees lawm thiab, ho kuv los kuj nkees lawm thiab. Ces nws ho yuav mus pw los tshuav kuv, nws ho tsis pw los nws ho nkees. Ces nws hais tias, Ntsis koj nkees no ces los pw ntawm no xwb, koj tsis mus tsev los kav chawj, los los nag koj tsis tau kev mus. Ces kuv txawm hais tias tej zaum ntshe yuav kawg pw qhov no lawm xwb vim los nag dhau lawm tsis pom qab yuav mus lawm. Ces nws mus pw, ces nws pw rau pem hauv ncoo, ho kuv ces ib ntsis kuv txawm mus pw rau ntawm taw txaj. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Ub, es kuv nrog koj pw ntawm koj lub tsev no es puas yuav muaj teeb meem dab tsi thiab, tsam ho muaj li cas ho txaj muag ne? Ces nws hais tias, Tsis ua li cas, saib koj tsis xav pw xwb, yuav pw yog yeej tsis ua li cas, yeej tsis muaj dab tsi li, los los nag thiab twb tsis muaj neeg tuaj ces tsis muaj neeg pom li. Ces kuv saib tej zaum ntshe nws me ntsis nyiam kuv lawm. Ces nws pw zoj ib me chim pem, ces kuv pw nram no kuv no no thiab ces los nag ces me ntsis no thiab ces kuv txawm pw rab me caws nkoos xwb. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Hej, npau mej os, maj nuaj niv rau os, naub pab nim les, maj nuaj niv naub kab heev. Nws hais li no na, ces nws txawm hais rau kuv no ntag, nws hais tias, Los nrog Hmoob, los pw pem no mas, pw nram ko no no li, pem no los no no kuv li thiab, los pw pem no. Aib, nws cas hais li no rau kuv ntag les. Thaum no ces kuv xav zoj hais tias, Ub, cas nws hais li ntawd es tsam kuv nrog nws pw es muaj teeb meem ne? Ces kuv xav zoj hais tias kav liam, kuv li yog ib tug hluas nraug twb muaj 19 xyoo lawm ces kuv yeej tham tham hluas nkauj Hmoob dhau los lawm. Hu yog nrog hluas nkauj pw xwb ces qhov paub tab ces yeej paub paub tab li lawm, tej thaum yus twb tseem xob txwm paub tab rau hluas nkauj lawm thiab ces kuv yeej dhau los mus lawm kuj tsis ntshai lawm. Tab sis muaj ib qho uas cov laus hais tseg rau peb cov hluas Hmoob hais tias kom peb txhob mus tham hluas nkauj Nplog, txhob mus ua paum Nplog tsam qau nkaum. Ces cov laus hais ib txwm hais li no ces peb cov hluas Hmoob mas puag thaum ub los txog tas li no mas yeej tsis tshua kam mus deev hluas nkauj Nplog, mus tham hluas nkauj Nplog li, ntshai tsam qau nkaum lawm. Es kuv tsis paub tes lo lus no cov laus hais dag los hais tiag. Es yog li ntawd ces kuv xav zoj li qhov ces kuv thiaj mus nrog niag pw. Kuv nrog niag pw ces kuv tig kuv ib sab cag kaum txaj, kuv tuaj tom tus npoo txaj ho nws tuaj rau sab tim phab ntsa. Ces pw ib ntsis ces nws txawm pheej me ntsis ua chwv chwv yus ntag, ua tes taw chwv chwv yus lawm. Ces yus kuj ntshai thiab yus kuj txaj muag thiab. Tab sis yus kuj xav zoj ib qho tias niag los nag xauv npo li no lawm, nkos ntsuav tsis muaj neeg twg tuaj, ces ib ntsis pheej thab thab kuv zoo li nyiam kuv zoo li thab kuv, kuv nrog niag pw kiag xwb as, kuv cav xav phem li no thiab. Ces thaum no ces nws chwv chwv kuv ces ib ntsis ces nws txawm ua txuj ua tus me rua rua los tsaug zog, tsis tshua meej pem zoo nkaus tus maum theeb ntawd ntag. Ces nws txawm tig los khawm kuv na, tig los khawm lias kuv nraub qaum ces muab niag ob lub mis npuab kiag kuv nraub qaum, ua niam ye cov me tub, cov me phooj ywg, ua cas niag hnov tias nplog ob lub mis tob ntoo mas kub lug ntawm yus caj qaum xwb, npuab nkaus kiag yus lub nraub qaum mas yus kub lug sov so zoo nyoos xwb. Ces txawm cev loo txhais me tes los puag kiag kuv lub me hauv siab lub me duav thiab lauj. Tam tseeb, thaum no ces hais thiab tsis hais los yeej paub, los nquab ces cia li sawv tsees kiag qua rau rhe lawm ntag. Txiv heev nyuj mas nqov qawm quam xwb, ces ua rau txiv yawg mas yeej cheem tsis tau li thiab, nyob tsis tau kiag li lawm. Hluas nraug yog thaum zoo li no, thaum txiv poj niam muab ob lub me tob ntoo coj los tshwb yus nraub qaum, los khawm yus lawm ces phom ces tshuav hli lawm xwb. Ces kuv thiaj li tig loo mus muab niag khawm nkaus thiab lauj, ces niag yeej tsis hais li cas kiag, niag yeej kam kiag xwb. Ces kuv txawm cev loo tes mus zuaj kiag niag ob lub me sab saum lub tsho mus na. Zuaj kiag ob lub me yog niag yeej tsis hais ces niag tias yug li ve, niag es hais na, niag cas hais li no kuv thiab, niag cas hais tias nyob twj ywm txhob ua yooj yim na no rau kuv lawm. Ces kuv txawm teb rau nws tias, pes lawm, es lawm, tias tsis ua cas yeej tsis ua dab tsi li. Ces kuv xuas nws lub me los nws yeej tsis hais na, nws tsuas hais li ntawd xwb ces nws yeej kav chawj xwb ntag. Ces kuv cia li cev loo tes kiag ntawm nws lub plab tsho qhov muab nws lub tsho rub rhe los ces kuv cia li cev loo kuv txhais me tes kiag rau hauv nws daim nqaij, daim nqaij lub plab qhov mus zuaj kiag nws lub me. Tam tseeb, cov me phooj ywg, ob lub me mas kub lug mas zoo nyoos mas, ob lub me me o wv mas tseem tawv qhawv xwb. Tam tseeb sim me neej no, ua cas yuav mus zuaj tej me hluas nkauj Hmoob tej lub me es twb tsis muaj ib lub loj ib lub yuav khov kho li ntawd lawm. Ua cas zaum no kuv tau zuaj nplog ob lub me tob ntoo mas cas yuav zoo zuaj tag npaum li, yuav loj yuav khov kho dawb paug mas tam tseeb ua rau kuv cia li hli ib teg kiag tam sim ntawd lawm ntag. Ces kuv twb tsis lawj hais tias yuav muab nws qawm pov thoov ces muab nws ua kiag no kuv nyuam qhuav zuaj ob lub me qhov xwb ces tau kuv saib ces kuv lub me ris twb ntub tag, kuv ces kuv twb cheem tsis tau kuv tus kheej lawm. Ces thaum no ces nws xuas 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 kuv muab nws zuaj me qhov ces thiaj nws khaus pim lawm thiab cas. Ces nws yeej xav kom kuv ua kawg nkaus nws thiaj thab kuv li ntawd ces nws txawm cev loo tes xuas kuv lub me hlwv ris xuas kuv qau kiag ntawd na. Nplog mas nplog lawv tsis txaj muag, hluas nkauj nplog mas lawv yuav deev yus ces lawv yeej ua li ntawd ntag. Ces nws ces cia li xuas kiag kuv lub ris ces ua cas kuv lub ris cia li ntub ntsuav lawm ces nws cia tias, He, me os, piav lawm las, es lawm mas yoo ib nim las, muaj nyias os. Nws hais li no rau kuv na. Nws tias, Hmoob, los nrog Hmoob, ua cas zoo li no? Koj ntub tag npaum no koj tso zis los? Ces nws txawm hais no rau kuv ntag lauj. Ces thaum no ces kuv cia li tsis pom qab hais li cas, ces kuv cia li ua twj ywm xwb, kuv tias tsis muaj dab tsi, ntshe yog tas kuv yam los es ntshe los nag es kuv ua nag ntub los yog dej ntub xwb, kuv txawm hais li no rau nws xwb. Ces txiv neej yawg hluas nraug xwb ces qhov uas phom hli tas los phom yeej mos txwv yeej puv nkaus li qub xwb os. Tsis zoo li cov laus zaum no lawm, koj hli ib teg tas ces ua yus nws yuav pw muag nyoos ib me chim. Ces thaum no ces kuv qau los yeej tawv nrov qav yeej nrov npeeg, los nquab mas yeej qua rhe rhe li qub xwb os, lam hli xwb na, tsis tau tsau rau hauv uas lawv lub me looj hej ces yeej tsis thim qhov uas ib yam li nruj nreem kiag li. Ces tam tseeb sim neej no zoo li no ces kuv cia li cev loo tes muab niag lub pov thoov yaws kiag. Kuv muab yaws kiag lub pov thoov los rau ntawm duav ces tam tseeb mam li cev tes mus xuas nim ye, ntuj, ntuj yog ntuj, ua cas nplog es lub me looj hej cas yuav loj ua luaj li. Dav fo mas kuv ib txhais tes pom tsis tag tiag tiag li na. Kuv tos paum nplog es lawv hais tias nplog tsis hnav ris me rau hauv es nplog lub me looj ceeb lub me looj hej ntawd zoo loj, loj hlob dav vees xwb no yog tiag, kuv ib txhais tes yeej pom tsis tag kiag ntsha nroos xwb. Ces thaum no kuv thiaj li nce hlo ces kuv xuas zoj zoo li ntawd lawm ces lub me phooj lam kheej lam ho o wv xwb lauj, nws tau qab mas dai vias xwb, ho plaub mas tab tom uas ntev li ib tug ntiv tes uas xoo ntawd, ntev ib nrab ntev nrab lus koj nthos koj rub no ces plam plaws plhuav ntawd ntag. Tam tseeb ua rau kuv ces tshee ib nab mas ua cas sim neej no cas kuv deev hluas nkauj Hmoob twb tsis muaj ib lub zoo no, tsis muaj ib lub loj npaum lub no diam. Cas lub me paum nplog los yog lub me looj hej nplog no cas yuav txawv looj ceeb Hmoob. Ces kuv txawm cia li nce hlo ces muab nws nrhab hlo ces kuv cia li ua kiag ntag. Kuv ua ces nws hlo li hlo nws ntsaj li ntsaj ces kuv twb tsis lawj hnov dab tsi os. Ces kuv qhuav ua tsij nkag plho xwb ces tos nco xwb ces nrov txej li lawm xwb. Ces ua rau nws tias, Eb, fauj pas nim des meej na, es ci nim xav laj kab. Nws hais li no rau kuv ntag lauj. Nws hais tias, Ub, cas koj yuav maj luaj, cas yuav ceev luaj li, ua rau kuv twb tsis tau paub dab tsi li. Ces nws hais li no, nws hais li no rau kuv ntag. Ces kuv cia tsis pom qab ua cas ces hmo ntawd ces kuv cia li muab nws xyuas ib hmos li ntawd. Ces thaum hluas thiab los ces yus yog ib tug neeg loj qheb thiab, hais kiag tias yus los kuj tsis yog cov neeg me na. Yus tej me lauj nquab los tsis yog cov lauj nquab uas me me thiab, kuj yog cov tom thawj thiab txaus coj thiab. Ces ua rau ces nws cia li nyiam nyiam kuv lauj, nws cia li muab kuv khawm puag ib hmos ces kuv cia li muab nws xa nphwv nphoov ob peb nkuaj ib hmos li ntawd lauj. Ces nws txawm hais tias, tag kis kaj ntug lawm ces qaib twb qua zom zaws lawm ces nws txawm hais rau kuv, ces kuv txawm hais rau nws hais tias kuv yuav mus tsev, es koj pw ne, koj nyob es kuv mus tsev lawm, kuv yuav rov qab mus tsev rau lwm hmo kuv yuav tuaj tua nas dua. Ces kuv txawm hais li rau nws ces nws tias, Ub, es koj mus los es koj ua li no tag rau kuv, es kuv nco koj lawm a. Kuv tias, Ub, koj yog ib tug neeg muaj txiv, koj txhob ua li ko, tsam koj tus txiv paub ces wb tuag. Ces nws tias, Tsis ua cas li os, kuv tus txiv ces mus rau nram zos lawm, es tsawg tsawg nws li tuaj xwb, nws muaj hauj lwm ntau thiab ces kuv pheej khiav ib leeg nyob pem teb no xwb, kuv tsis tshua tau luag thiab. Es yog koj kam no koj mus ces lwm hmo koj rov qab tuaj na. Koj tsis tuaj ces koj ua li no tag rau kuv los ces kuv yuav nco koj lawm, nws hais rau kuv. Ces kuv txawm tias, Tam tseeb tus me nplog no nyiam yus diam, ces yus mam li muab qhov tias chaw tua nas tuaj ua lub chaw ntoj chaw thuv ces yus tuaj tua tus nas nplog no xwb ntag. Tus me niam nas no mas zoo tua li zoo tua xwb ces kuv mam li tuaj tua nws no xwb lauj no ces kuv txawm hais rau nws tias, wb txawm sib teem ntag, kuv txawm hais rau nws tias, Yog li ntawd koj nyob, hmo twg yog kuv hnov uas khob khob xyoob, kuv khob xyoob pem na, kuv tuaj txog pem ces kuv khob xyoob pem nej luag teb pem, kuv khob khob xyoob no ces yog koj nyob, es tsis muab koj tus txiv no ces koj khob khob laj kab khob khob xyoob nram no thiab na, ces wb khob xyoob sib teb xwb na no. Hais li no ntag, es koj tus txiv thiaj tsis paub. Es yog kuv khob xyoob, yog koj khob xyoob ces paub tias koj nyob li kuv tuaj no ces koj tuaj lawm pem luag teb ces wb txhob ua nram no lawm, es ces wb ua pem tej hav fab pem xwb es thiaj tsis ua neeg pom tsam wb ces wb raug tuag na. Ces wb sib teem khov kho li no ntag na, ces kuv los tsev lawm tes tau ib hmo tom qab ces kuv tsis tuaj lawm. Ces kuv los xav ntag, kuv los xav tias, cov laus hais tias ua paum suav rau qau nkaum, es tsoob paum suav tsam qau nkaum no ces kuv txawm cia li tsis tshua tuaj. Tab sis kuv mus tau ib hmo xwb ces kuv kuj xav txog lub me loj nteev uas Nplog Looj Hej uas loj tshaj Hmoob Looj Ceeb ntawd ces kuv txawm rov qab tuaj ntag. Ces kuv tuaj txog pem ces hnub qaij nrus uas muaj li 4 moos qhov xwb, ces kuv txawm khob khob xyoob pem ntag, khob khob xyoob pem kuv qhov thaj chaw ntawd. Ces ua cas txawm hnov khob khob nram tuaj thiab, ces kuv paub tias nyob nrad ntag. Ces kuv khob khob ntsiag ces kuv nyob ntsiag li muaj 30 nas this xwb ces nws txawm tuaj txog ntag lauj. Nws tuaj txog ces nws tias, Ua cas koj mus tau ib hmo los koj tsis tuaj, kuv nco koj lawm. Ces kuv tias, Es koj tuaj no koj tus txiv puas tuaj? Kuv tus txiv tuaj tab kuv tus txiv nyob nram tsev teb nws yeej tsis paub. Kuv hais tias kuv yuav tuaj yos pem no ib pliag xwb no ces kuv txawm hais li no xwb ces kuv tuaj lawm xwb. Ces tuaj txog ces tsis tham ntau dab tsi, yog tias tus txiv nyob rau nram tsev lawm thiab ces tsis tham ntau dab tsi. Ces cia li muab nws qhau pw kiag rau hauv av xwb, twb tsis nco qab nrhiav nplooj nrhiav dab tsi los pua li. Kav liam, yus yog Hmoob nws yog Nplog, yus tuaj saud nws tuaj hauv ces yuav hlub los yuav nyiam hlub nws los kav chawj, tsuas yog yus tuaj saud tsuav xwb. Ces nws yog ib tug neeg loj nteev ua ncej qab pob tais ncej puab ncaj npab ntug ntoob ces pob tw loj nteev ces tig hauv av los tsis mob. Ces kuv cia muab nws qhau los no hauv ces kuv muab kiag niag lub tsho yawm hlo ob lub me cuab tha lug, ho lub me paum ces kuv muab lub pov thoov yawm kiag xwb ces lub me dawb paug ntawd. Cas hmo ib kuv ua ces kuv saib ces kuv tsis yog tsom teeb saib, kuv ua maub kuv xuas maub xwb ces yog xuas raug xwb. Ho hnub no mas tas tseeb nruab hnub nrig mas kuv pom mas nws lub looj hej mas pom tseeb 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 cuag li, pom nws ob lub me roob zoov dub thiab lub me tiaj los nyuj kub mas tas tseeb, cas yuav haib ua luaj tag npaum li. Ces kuv muab nws tsuav nphoov nphoov ob nkuaj sib law liag ces nws mas rov qab los lawm. Ces kuv nyob pem tua nas, ces kuv tua ib hmo nas li ntawd ces tag kis kuv tua laib muaj 50 tus nkaus, puv nkaus kuv lub hnab thoo. Ces kuv los ces ua ntu zus ces wb xij ua ntu zus li ntawd na. Ua ntu zus li ntawd tau li uas tsib rau hnub qhov nkaus ntag ntawd ces thaum ntawd kuv mam pib txhawj, kuv pib ntshai, kuv tias, Ub, tsam kuv mus ua li no yog ib tug poj niam Nplog muaj txiv lawm xwb, tsam ntsis ces lawv ho txawj ntes tau ces kuv ces kawg tuag mag hlais xwb, ntshe yuav tau tseg zoo dua no ces kuv cia li tseg kiag tsis mus lawm. Thiab kuv xav txog rau qhov cov laus hais tias ua paum suav tsam qau nkaum, ces kuv txawm cia li tsis mus li lauj. Ces txawm muaj ib hnub na, ces kuv thiaj li mus cuav zos. Kuv tau mus deev suav lawm, kuv tau mus ua paum suav los lawm, paum Nplog los lawm, ces kuv thiaj li tau mus xob txwm mus cuav zos mus noog kuv tus txiv hlob. Ces kuv noog kuv tus txiv hlob tias, Txiv hlob, cov laus hais tias ib yam txhob mus ua paum suav es tsam qau nkaum no es puas muaj tiag os? Kuv noog li no ntag. Ces kuv tus txiv hlob txawm hais rau kuv tias, Me tub, muaj tiag na. Tos cov laus hais tias kom txhob mus ua paum suav tsam qau nkaum no nkaum tiag tiag os. Es yog li ntawd, es nkaum no, es tsam nkaum tag lawm es tsis laib los? Nkaum tiag tiag li hos. Kuv tus txiv hlob hais li no. Tab sis thaum kuv mus deev tus poj niam Nplog ntawd los ces twb ho ntev lawm. Ces kuv thiaj mus noog txiv hlob, txiv hlob hais li ntawd, ces kuv thiaj hais rau txiv hlob tias, Txiv hlob, nej cov laus dag los nej hais tiag. Kuv hais rau koj txiv hlob tias kuv twb tau mus deev suav lawm, ua hluas nkauj Nplog lawm, ua paum Nplog, cas tav no qau cov li qub no. Kuv thiab txiv hlob wb ces kuv lawm txiv tub xwb, tsis txaj muag tsis ces hais kiag li ntawd xwb. Yus los muaj 19 xyoo yus twb yog cov neeg paub xav paub tab lawm, yus twb tsis ntseeg cov laus tej laus dag lawm. Ces thiaj xob txwm mus noog li qhov. Ces kuv twb mus deev Nplog lawm, txiv hlob, cas qau tsis nkaum no? Ub, txiv hlob, deev Nplog mas Nplog paum loj thiab mim loj zoo zuaj tshaj plaws li txiv hlob. Ua mas tas tsis qau mas tawm muaj ceem tshaj plaws, ua tag ua thiab ua tag thiab mas muaj ceem tshaj plaws. Kuv mus ua deev Hmoob es kuv ib hmo no kuv nyuam qhuav xa tau peb teg plaub teg xwb, tab kuv mus deev hluas nkauj Suav, deev hluas nkauj Nplog mas tas tsis, kuv tsis paub hais pes tsawg teg li, ib hmo xya yim teg li, ua nkees tag. Ces kuv hais li no ces txiv hlob thiaj tias, Me tub, es nim muaj li koj ntag. Hau yog txiv hlob, nej cov txiv nej hais txawj dag luaj, nej paub tsawg los? Ces txiv hlob thiaj hais no rau kuv na, txiv hlob thiaj mam rov qab tias, Me tub, cov niag laus ntawd yog ruam ruam, niag siab phem phem. Twb yog thaum lawv tias cov niag laus mus pom paum Suav los paum Nplog loj loj, lawv mus deev tau Nplog lawm ces lawv tsis nyiam paum Hmoob lawm. Es lawv thiaj hais li ntawd kom cov tom qab tsis txhob mus deev lawm xwb los mog, koj tsis paub. Lawv tsis xav pub kom cov tub hluas Hmoob mus tham hluas nkauj Nplog es tsam lawv tsis nyiam cov poj niam Hmoob lawm ces lawv ho los thuam los ceb tej me poj niam Hmoob. Es cov uas muaj poj niam lawm los ho mus deev tau poj niam Nplog, mus deev tau hluas nkauj Nplog ces ho los muab tus poj niam Hmoob nrauj. Ces lawv thiaj hais lo lus hem li ntawd rau kom txhob mus tham los mas. Ces kuv tias, nej cov laus nej dag luaj, ces nej hais mas hais li ntawd, tab nej ua nej tsis qhia peb. Kuv txawm hais li no rau lawv thiab ntag. Ces txij li ntawd los ces kuv tau noog kuv tus txiv hlob ntawd los thiab, thiab kuv tau mus ua deev tus poj niam Nplog ntawd li ntawd lawm ces kuv thiaj paub meej hais tias cov niag laus lo lus hais tias ua paum Nplog es qau nkaum ces lam dag xwb xwb tiag li lauj. Lam hais li ntawd xwb, ua yeem muaj ceem xwb, tseem muaj ceem tshaj ua paum Hmoob thiab no lauj. Ces yog li ntawd tom qab ntawd tsis ntev ces nram lub zos Nplog ntawd tau muaj ib nteg tshoob. Ces lawv ua lawv kuj yog cov phooj ywg thaum peb kawm ntawv ua ke thiab ces lawv kuj tau caw kuv ces kuv kuj noj, raws li daim ntawv caw ces kuv kuj tau mus noj tshoob. Ces hnub ntawd kuv mus noj tshoob txog nrad ces kuv kuj mus zaum ntawm lub roob hauv dej ces ob tug niam txiv Nplog qhov tuaj pom kuv lauj ces tus poj niam ces cia li hu kuv luag ntxhi tias koj tuaj ntawd thiab los phooj ywg. Ces tus txiv hais tias, Ua, tuaj thiab los npawg no rau kuv thiab. Es tus txiv tias, Ho yog leej twg, koj yog leej twg neb ho sib paub? Ua, yog wb yog phooj ywg thaum uas sib kawm ntawv ua ke, kuj sib paub thiab mas. Ces tus txiv cas zoo siab los, Ua li ntawd los, li ntawd ces mus tsham na, mus tsham tom kuv. Tav no li tuaj kwv tij kwv npawg thaum nej sib paub los tuaj txog lawm mus tsham kuv. Ces thaum no ces ob leeg coj coj ces kuv kuj mus tsham txog ob leeg lub tsev thiab, kuj yog ib lub tsev zoo ntsa iab thiab, ob tug kuj tsis tau laus tiag tiag li. Ces thaum no ces ob tug coj kuv mus txog ces lawv kuj mus yuav tau ib qho nqaij qaib ib qho nqaij npua coj los ua ib pluag noj ces wb kuj tau haus cawv haus npias ua ke rau ntawm nws tus txiv thiab kuv thiab. Ces kuv mam li los lawm. Ces txij li ntawd ces kuv cia li tsis mus lauj, kuv cia li ntshai lawm lauj. Kuv cia li ntshai lawm ces kuv tias tsam mus ntau ces qaug nees lawm, tsam mus ntau ces ua ncuav nplaum lawm ces yuav tso tsis tau ces yuav kawg mag hlais xwb. Ces kuv cia li tso tseg li ntawd kuv cia tsis mus lawm. Es hnub no kuv muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem, laug caij laug nyoog hais tias cov niag laus thaum ub niag nplaig nkhaus nkhaus thiab niag siab phem phem es qhov qab ces lawv hais tias caiv, qhov zoo ces lawv hais tias caiv no kom cov hluas tsis txhob ua xwb. Es kuv muab tham los tso tseg no xwb, vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.